Ponle al revés. Una preguntita para saber ya es. El dinero tiene pie porque a mí me está corriendo, se me amago, se está desapareciendo. Señora, yo estoy mala que tú me veas riendo. Yo tengo una semana que nos ha llovido 200. Una señora dijo que el dinero viene y va. Mentira no se lleve, que el mío no quiere llegar. Por más que yo lo llamo, no me quiere contestar. Si mañana no llega, yo lo pasaría a buscar. Quiero un negocio que me pueda generar. Yo no vendo mi alma porque eso no vale nada. Ayer vendí la estufa, me quedé tan